a Ginu mi. Amen. Amen. Lukluk ta pu para king pamagsadya karing ain. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban iting kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning kayang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ginu ming pakalulu, tanggapan mu sa reting ain a daralan mi king kekang altar. Mananu na sanang ing kekang upaya, ipawi na ing kainan mi, at papagbanalan na ing daraun mi. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka mu rin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Pisiag da ring sablang propeta ing kayang panyatang, dela ne ning Indung Birhen king kayang sekapunan, kambe ning alang kasimparan lugud. Sidya nang Juan a talapaminyag ing kayang panyatang, at pepakilala ne karing tau inyang dinatang ne. Uli ning e mu nanung lugud na kekatamu, kitmuan na katamung tula, ngeni pagsadyan tayang pagmasusyan ing misteryu ning kayang pangabay. katang datang ne. Dasnan na katang masigasig makabante at manalangin. Kabang ding pusu tamu maglapo lang kapagmulalan at kapurian. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe lang tuknang babie kapurian keka, at naming kakantan. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mipnu ya ing banua at ing labuad king kekang ligaya. Hosanna, Hosanna, king pekamatas a banua. Hosanna, Hosanna, king pekamatas a banua. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosanna, Hosanna, king pekamatas a banua. Hosanna, Hosanna, king pekamatas a banua. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binie ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti ikongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni, gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, at i Florentino, kekaming obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngang karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose a kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tang mitmung kapanaligan a lugud king Ibpa, karing amanung tiru ning Ginu kekatamu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, ing kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, ing lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe ya sana kapilan man kekayu. At keka mu rin. Ipakit tamu pu ngening mikakametung tamu king kapayapan, pugayan taya ing balang metung, manibatan king kekatang pusu. Kapayapan kekayu ngan pu. Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan tamung meyaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. karin pung kayabe ming sisimba king live streaming, siklaud kayu pu ban pangadyan ing dapat a espiritual ning pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli ning ngening pinandit, e ra ka atanggap king sakramento. Ume ka mu man espiritual karing pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin. At pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manatili ta pung makasiklaud. Oratio Imperata. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi ing antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, narsis at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na. Kumayap na sanang malalagwa, ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang mengayangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at bang makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan nang Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampong magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios, e mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanunuanan a Virgen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Sebastian at San Roque. Ipanalangin yu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Santa Rita de Cascia. Ipanalangin mu kami. San Agustin. Ipanalangin mu kami. Santa Monica. Ipanalangin mu kami. Talakad tamu pu. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, pasalamatan da ka para king tinape ning bie. Ibuklat mu sana ring pusu mi, ba king makapagsadya para king panyatang ning kekaming Talapagligtas. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka mu rin. Iduku yu ring buntuk yu para king masusing bendisyun. Paniwalan yu king misa ning Anak ning Dios, dinatang ya kekatamu. Panayan yung datang yang pasibayu, manana sanang ing kayang panyatang, yatad na kekayu ing sala ning kabanalan, at itimawa na kayu king kayang kanuanan. Amen. Ing Dios gawan na ko sanang matibe king kasalpantayanan, matula king kapanaligan, at alang kupas king lugud sukad ning bie yu. Amen. Amen. Masaya tamu uling ing kekatang talapanatbus, dinatang yang mibie-bie busal tamu, anting metung a tau. Potang datang yang pasibayu king kayang ligaya, ablasan na ko sanang bie alang angga. Amen. At bendisyunan na kayu ngan ning Dios a mayupayang tutu, Ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Meyari ning kekatang kapagmasusian, inya ume tana ngeni king lugud at kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios. Dakal pung salamat at bengi ning Dios kekayu ngan. Magandang gabi po, maraming salamat. Maraming salamat din po sa kooperasyon.